Kamusta kayo po? Medical ko po ata. Patikim pa lang yan. Uling malapit tana po, king kapag masusyan ning Paschal Triduum. Inya kaniti pong 4th Sunday of Lent, aw santaya naman pong Letare Sunday. Nampo kasing buri ng sabihan ning Letare. Kalupan niya po itang 3rd Sunday of Advent, itang Gaudete Sunday. Ano po yung buri ng sabihan? Magsaya. Tumula ka, magsaya ka. At magsaya tamo. At yung tamo king panawuning Kwaresma. O yan, manakap na lang. Bagya-bagya. Walang mo itang lungkot, lalapit na. Pero bakit ating tula? Kapag masusyan king panahon na ning Kwaresma, uling malapit tana. Po? Malapit tana yung pagmasusyan, ing pamaylasa, kamatayan, ating pamanyubli ng mebye ng ginutamong Yesu Kristo. Ing tagumpe na ning Diyos. Malapit taneng pagmasusyan. Kaniti pong kapat ng Domingo ning Kwaresma, nano ing dapat tamong ikatula. Nano ing makatula, makaibiyes saya kaya katamo. Kini pong makabang ebanghelyo, nawentala po rin ing aduang sitwasyon. Ining mibahit abulag. Manibat paking kamumulan, kabait na bulag ne. Itang panahon na bulagya, ampo itang panahon, ame salaya mata. Orita ring lawenta mo. Mumuna, anyang panahon abulagya. Masakit po siguring bulag ne. Hello? Masakit siguro. Ala kang ngakakit. Talagang magtiis ka. Gawa kang paralan. Stong maglakad ka, may kailangan natin kang tatalkan. Bala mo king isip mo, memorize me. Yung kang lalakaran. Nung kang bale, kailangan memorize mo yung bale. Pilang takbang banta, miras ka kay. Ketang pupuntalan mo. Tang gagawa kang paralan. Ining mibahit bulag, kaluguran kong kapatad, makanyan mo naman yung gagawa na. Makapag-obra, inya yung obra na, magpalimos. Kakit dering tao, king dalan-dalanan, magpalimos siya. Ting agyon ang gawan. Ting agyon ang gawan. Physically, talagang bulagya. Manakit. King biyata mo po, kaluguran kong kapatad, bistaman manakit tamo, minsan bulag tamo. Etaya akakit, o etaya buring lawen, ing dadalanan tamo. Balo mong ing dala na ini, painturuya king kasalanan, pero luban nepa. Balo mo ing pasbula ini, istong linob ka, mikasala ka, pero luluban me. Ito, pang maging bulagya, balo mo na. Pero gagawan me pa. O yan yung pamaging bulag, king panahon na ine. Balo mo na yung maliliyari, pero itapa mo rin. O sabi na malapit na yung eleksyon, barangay. O balo yun na po, nung naning maliliyari. Pero sulong pa rin. O yan yung pamaging bulag, king panahon ngene. King pamaging bulag, kaluguran kong kapatad, o ining mamnyetula kay katamo. Ating magpasala, ating kumamburak, ating kumangburak, o ating kumanggabon, di na ng lura, at kay ba't itapal na karing matatamo. Banta, may pasalan tamo. Wala mo po, gustong sising bata mo,
panetamong papakabit burak mata, bang kanita, mi pamasalan tamo, kapamilatan ding amano na, ning gapong Ginoo. Kapamilatan ding amano ng Kristo. Pamasalan, ating munye sala, kay katamo, at iyan, ing munye tula, kay katamo. Bulag ka nene, mo akakit, ding miyaya liwang bagay, kay tiking yato, pahuli na, ning pamikasala, ating munye sala. Ating munye sala. At minsan po, ating sitwasyon anong nuka rin, bisana kang mibiye-biye king masala, pero mo agyo. Mo agyo. Uli na rin makapalibot. Uli na rin makapalibot. Keka. Eko pumimuhan, nung mangutang ko kaya kayo. It is something personal. Atin pong may kulong kay kayo, ang ngeni malaya na. May kulong yan, uling ni kasalaya, pero ang ngeni malaya na. Atin po kay katamo kaya na. Ala. Pero king Santana po atin. Atin kong kilala, may kulong niya, pero malaya na. Atin ko po, atin. It's not about kaya, ne? Kaya katamo po, o tiya si Simba. O tiya si Simba. Marineya. Ot Marineya. Ulitamo. Ne? Ulitamo. Bakit? Bakit ikatampo lahat ang kasalanan? Kasi minsan po, o yan, at yuneking masala, pero ulit tamo, minsan, karing panugali tamong judgmental. Daralumdum pasibayo karela. Bala mo, tinabi tala. Ay, ot sisimbayan, wari may kulong niya. Ito. Minsan ikatamo, ing maging panibatana ning dalumdum na ning tao. Inya, kanit kong bumunang punto, kaluguran kong kapatid, ing Diyos, mamiyayang sala. Sana makiapos tamo kayo. May po? Sana makiapos tamo kayo. Nung tunay tamong tutuki, nung tunay tamong maniwala, kinapong Ginoo, kailangan pakiapusan tayo. Ing dapat na, ning ginutamang Yeso Kristo, mamiyayang sala, king tao, at sana ikatamong tao, makiapos tamo kaya. Makaibye tamo mo naman sanang sala, panimanman, karing aliwa. Yes, we are that God. Et ang agyong kumamburak, di nanlura, at kay batis kuskus tamo, karing kapatad tamo. Siguro itong gewa tamo ito, in sabyan da kay katamo, in reaction da, yak! Pero aliway ta, ing adwani nga pong Ginoo kay katamo. Yapin itang nung ating bisang, mi biye-biye, king masala, sopan tayo. Antabayanan tayo. O yan, ing adwana kay katamo ni nga pong Ginoo. Ating Diyos, amamye sala, at agkatana katamong makiapos kaya. Kakadwa po, yarine, manakit ni, ining tao. Anya pong manakit ni, dapat ala na sa ang problema ni. Kasi may nakit ni. Sana masaya na lang mo. O bakit lalo yatang may stress? Ining tao. Di nalaning kasakitan kabayit na hanggang bayo ya. Di natang Yesus kaya. Uling iya manakit. At ngening manakit ya, ay ba, karakal ako tang.
Kalakutan. Siguro may buisit yan niya. Sinabi na, may kagalang ikayo bisa, kayo namang maging alagad. Pepayaos do pa rin pengari na, bangkanita, abalura, nung magkunwariya mong bulag, ining tao ngayon. Manakit ni, masala ni in panimanmana, pero lalo yang may stress. Imbis na tumula na, rin makapalibot kaya, ay, doubt. Ha? Pero anyang sinabing ating mengutang kaya, nga na, ika na namang asabi mo, king tao ngay ti, metong iyang propeta, nga na. Mi kakutub no rening pariseo, maniwalaya, na ining migpasala king matana, yung Kristo, tiwalag tayo. Pero bayo milyari ito, dakal ako tang. Pero ining may salamata, masalaya naman, ing kayang pamisip, migsalitaya, karening pariseo. Migsalitayang katutuan, ingatsuking pilubluba na karening pariseo. Aliwa mo itang balamo, kitna na lang, mekad ikayuman, bisa kayong maging alagad na. Aliwa mo ito. Nune sinabi na naman, in Diyos, no pakiramdaman ding makasalanan, pakiramdaman nala, retang tutupad king kautosana, nung yung taong ini makasalanan niya, naarapat in makapagmulalang iti. Inyapin bandang tawli, ti walag de, king sinagoga, tinabire. Anyang bulagya, kayabe, o nang magkasakit ya, ngining masalaya pa ni man, ti walag de. At anyang balita ng Jesus, atag mo ane, ining lalaki, at ngana, maniwala ka, king anak ng tao. Ipakit ye po ke kanako Ginoo, banta maniwala ko. At nga ng Jesus, hikit mo ne, at iya ing makipagsalita ke ka ngeni. At nga ng Jesus, o nga na niting lalaki, maniwala ko, at sinambaya kang Jesus. Kaniti pong kadwang dake na, ning biyena, niting mibayit bulag, nepo, king pangasala na panimanman, may salaya naman pamisip. Balo na, nung nino, ining sinawap kaya. Iyan yang ikit ne, akasabi ne, meniwalaya. Bistaman tiwalag de, ating Kristo, at tsuya, Jesus. Ban kanito, mantabe kaya. Kapatad, sukat tamang tumula. Uling, bistaman mananakbag tamo, bistaman mititiwalag tamo, bistaman tatabi rakatamo, ating Diyos, ako kupkup kaya katamo. Ating apong Ginoo, asasapu kaya katamo. O yan, ing ikatula tamo. Kapatad, mumuna, ating pasalang Diyos, king dalumdum ning biyeta mo. At kakadwa, ating Diyos, at tatanggap, ating Diyos asasapu kay katamo. Potang lalawat na katamo, milalawat tamo, mananakbag tamo, o misasakab tamo. At kintutuking Domingo po, kaluguran kong kapatad, yan ang tawli. Ating pang masmigit kanita. Ating pang masmigit, agawa na ng Diyos. Maliban king pamipasala ng mata, king biye na ng tao. At kaya katamo po, ing paganakana ng apong Ginoo, makiwang istamo kaya. Magpasalayang panimanman, makiraketa mo, ketang obrang ay ta. Mamantabeya, karing mananakbag, karing misasakab, karing tatabira, makiwangis tamo,
king pamanantabe ng Kristo karela. Uling oyan, ing tutung tagumpe, ababien na kekatamo, ni nga pong Ginoo. Amen.